Tuzaan tilim operation ca i tlangaunak zawn ah hin ka van ṭhu ve le kai lawm ngai. Amah belte zei hlei khi chim ding khi ka nei la lo. Ka lungput kel tu kha ka langhtermi vial tiang khi a si te ko lai. A ngaitu vialte hna zong nih a ruahzia rak thiam dingah kan nawl ṭhan fawn hna. Le CC atu cu CC kan i ti cang le maw C CG zong sala cu te CC ralkap vialte hi hmun hin upatnak kan pek hna. Cun tilim operation zan a si caah CDF Thantlang vialte a hlei in upatnak kan pek fawn hna. Zeicahtiah cun ral hiti kan tuk i an kan ṭhio ahhin mi vialte cu zaam cu si le hi lakah hin zaam i timh ahcun a zaam ve ding khi nan si ko. Himnak hmun ah kal i timh ahcun a kal ve ding khi nan si ko. Male zongah nan kal ve ko hnga. Sihmanhsehlaw zaam timhnak nakin hi uknak ṭhalo dohnak ding caah nan i pekmi hi pekmi vialte lakah a sunglawi bikmi peknak a si caah hin upat lo awk nan ṭha hrimhrim lo. Upatnak kan pek hna. Kan Laimi tuanbia in kan chimh tawn lengmang kha vei in Tuluk ram in kan ra an ti le Tuluk ram i an rak zuannak kong an chim. Khoika Tibet in, Kachin in, Kawlram laifang in, Kale Kabaw Valley in ti an van kal vialnak vialte ah hin ram ṭha deuh le hmunhma ṭha deuh kha an kawl ti khi an kan chim lo cu mu. Harnak ruangah an zammi an kan chimh cu mu. Si zong si dawh bak si. Le cu i kan ram hi kan phakmi khi si dawh a si le. Atu zong hi kan van hi buai kan van tong ciammam le mi tampi hi zaam in hrial kan timh ko cu. A poi ve ning cu kan doh ve seh, kan rak kham ve seh, i tel ve u sih ti loin zeitindah ka luat khawh la, zeitindah ka him khawh la tiah tlangval ṭhaṭha kan ti ko mi, khuaruat kho timi tiang zong kha zaam lei ai hnawmi an um lio ah nannih hi nunnak pakhat te neihmi kha ka hloh khawh ti hngalh buin nan i pekmi hi upat lo awk a ṭha hrimhrim lomi si le upatnak kan pek hna. Nun a liam cangmi vialte anmah nih cun an hngal ti lo cu teh. Chungkhar vialte, nu le pa vialte, nun a petu hna tlangval, nu le pa vialte, u le nau vialte, upatnak kan in pek chih hna. Rak thlauh len hna u law nan thlauh men zong ko hna hnga. Sihmanhsehlaw pum an i peknak kha a si hme cu tiah nan pompi hna nak hi anmah bantukin ram dawtnak thinlung nan neih ve caah a si le upatnak kan pek hna. Nan ngaih a chia tuk ko. Kan ngaih a rak chia tuk cio. Zeidah an lawh la kan in ti cio hna. Sihmanhsehlaw zeiti hmanh in thihnak cu kir ṭhan khawh si lo cu teh. Nain hi thihnak hi thih sunglawi dawh a si hih tiin i pom hram ko u ti zong nawl kan duh hna. Cutilei in ruat hram ko u ti zong kha forh zong kan duh hna. Nunnak taktak liam lo hmanh sehlaw kutke tling loin le bulbeu in a um cang i hliam a tuarmi vialte hna upatnak kan pek hna. Minung nih hin kan tuah khawhmi lak i a ṭha bikmi cu dawtnak ruangah miphun ca i kan pekmi hi a si ko. Fimnak in tiah zeipi khi nan si lo men ko lai nain na nun a pemi in an pek le nannih pum a tling ti lomi dirhmun tiangin hliam he nunnak kha mi zoh har te i nan um ding tiang i nan pekmi nun hi a sunglawi tukmi a si caah upatnak kan pek hna ti kha zei hlan te ah cucu van langhter ta ka duh. Cun ka chim tawn mi si le mi zong nih an chim lengmang ko rua tiah ka ruah. Kei cu atu i ral tukmi hi SAC dohmi hi a dingmi ral tuknak a si ti bak ah ka ruah ko. A dingmi a si. Cucaah cun kan i awṭawm awk si lo. A dingmi tuahnak caah hin kan i awṭawm awk si lo ti kha kei ka ruat peng ve. Phungthluk bia dal 20 le dal nga caang 20 le caang ruk zawn ah khin miṭhalo mi, misual mi, lam a piantu miding cu a nawimi tikhur bantuk, a thumi tiput bantuk an si tiah a um cu. Miṭhalo mi lam a piantu miding a ti hoi cu. Miding Sihmanhsehlaw khakha khi din zumh awk tlakmi dinnak a si lo zia tu kha dawh a lang cu. Mah nih din i ti. Miṭhalo mi hna lam a piantu miding cu a nawimi tikhur bantuk, a thumi tiput bantuk a si. Cucaah cun ruat u law atu i ral hi a pumpak in i kah cuahmah mi hna zong ka huat ding theihmi kan thei hna lo cu mu. Amin Aung Hlaing lila hmanh zong hi a pumpak in huat awk khi kan i neih hlei lo cu mu. A hmuh zong kan i hmuh balmi si lo. Sihmanhsehlaw an kalpimi uknak ṭhalomi ruangah dawh an dohmi hna a si cu mu. Pathian nih hin misual cu a kan dawt ko ti sihmanhsehlaw sualnak tu cu a huat ti kha thawngṭha chimtu nih an kan chimh pengmi si le cucu Pathian sining bak si ko cu. Misual cu a daw ko nain sualnak cu a hua. Cucaah cun kan dohmi sualnak dawh kan doh cu. Sualnak a domi kan si. Uknak ṭhalo, sualnak, leirawinak ke a din lonak cu nan theih tuk ko cu te. Cu domi kan si caah a dingmi raltuknak si le cucaah cun i tel dih hrimhrim a hau ti hi kan i ruah awk bak khi a si. Cu lio ah cun ding te i kan tuahmi tu kha a biapi tuk ve ti kha si ko. Meithal tlaimi nih an tlaih mi vialte nih tlaih awk ṭha lo cu te. Nai hrawnghrang tuknak hna, i kahnak hna a hong fah tikah khatlei kam ah rawl chanh zong rak biapi, rawl rak chumh zong rak biapi ti khan um le kha vialte hna zong kha raltuk a si ko. Phaisa ramleng ummi cu va tlun awk cu kan ṭha lo cu te. Heh ti phaisa rak pek kha raltuk cu si ko. Vaurawng bantuk, GTRO bantuk, cucun a dang tete zong in heh tiah au lengmang mi zong kha a si ve le. Sihmanhsehlaw a taktak zawn i a biapi bikmi cu kha ral hmunhma i ai paihmi hna caah an herhmi bawmh cu a biapi taktakmi thil a si ti kha kan hngalh cia pengmi a si. Cu a biapi taktakmi caah cucun a dingmi raltuknak ca cu lio caan kan ton ko lio i i theihter lo daite i umter hi ṭhat cu a si hrimhrim lo tiah kei cu ka zumh fawn ko. Cucun Pathian ka zumh ruangah ti i Baibal i tlaih phun i ai lami hna zong hi kei cu ka pom ṭhiamṭhiam lo. Khakha zumh tuknak kong ah a si tiin ka zum lo. Ka pom ning te cun hrokhrawl a si tiah ka ruah bak ko. Zeicahtiah kan thi cuahmah cu te, kan rawk cuahmah cu te. Cucu maw i hmuhter duh loin kan um hnga? Cucu maw i theihter duh loin kan um hnga? Cucu maw kan hrial hnga? Cu hrial cu Satan ai lawm ko lai cu te. E ka hawi a kan ti ko la cu te. Eh, kei cu a ding bak lo tiah ka ruah ko. Cucaah cun hihi kan miphun nih kan i tel dih ding hrim si. Cu lio ah atu cu Thantlang kong ah si, Tilim operation kong ah si. Thantlang cu Reverend Tawk Lian Bawi nih a hramthawk ah a rak chim bal kha zohchunh awk tein sanpi an in kan hrawh a rak ti kha a si taktak cu mu. Le cu caah cun dawhawh con viar in a Falam kong ah Tidim kong ah khuadang kong matu tein matu cu lak cun va lak ve cang cu te kha vialte kha zeidah he he hei ka pasal a miak la a hlawk la hei ti bantuk kan rawh dingmi ha poi deuh ti bantuk i i lak tirnak ding kha tactic an rak neihmi zoh sanpiah in an kan hrawh timi a rak timi bantuk kha kha lungput khan dawhawh ti duh lonak nun kan neih hi mu. Cucu Thantlang nih kan tonmi cu si le Pastor Biak Kolh a thi le kan upa pa hna kan khua chungah an thi le hitin kan zaam viar le a va fah ning hi hi cu chim hau cu a si ti lo cu te. Ser ṭhan a hei hauh ṭhan khawh ning. Cun Thantlang khati anmah an um peng ko tikah Thantlang peng chung i kan i pehtlaihnak vialte a va har khawh ning, thil a va hrawh khawh ning, a va sual khawh ning. Cucaah cun kannih Thantlang pengmi caah cun Thantlang van lak cu a biapi bikmi pakhat pei si cu. Thantlang kan lakmi zong cu ram pumpi teinak ding caah i hmual a rak neimi pei si cu. Cucaah cun hihi cu a herh hrimhrim mi si le a herh ti thei ko na i mah sinak dirhmun zawn i rak i thawh ve lo, rak i tel ve lo, daite i um timi cu sual pakhat hmanh a tling ko tiah kei cu ka ruah ko. Hmuh ko mi, theih ko mi i theihtir lo cucu hrokhrawl zong a si tiah ka ruah ko. Kan i tel ding hrimhrim a si. A tlawm a tam cu tu cu kan sining ai lo lo cu te. Kha kan i tah lai lo. Sihmanhsehlaw kan si khawh chung in kan i tel a hau. Tu hna hi tilim operation 4 palinak an van kal tikah hin thawng kan theihmi cungah kan i lawm. Khatlei kam ah a thi lomi cungah kan thachia ṭhiamṭhiam. Sihmanhsehlaw a thi mi hna, nun a liammi hna nih i hngal bu tein an kal. Hliam a tuarmi hna nih i hngal bu tein an kal. A dih rih lomi caah i hngal bu tein kal hau rih, fuh a hau rih. Cu ding caah cun an herhmi zeitluk in dah kan bawmh hna la ti cu kan ti ve awk hrim le kut kan samh awk hrim a si. Hmurka zong in a lang zong in chawnh khawhmi an um ahcun kha rak ṭang ko u ti awk si. An nu le an pa zong kha rak ṭang ko u ti bak si. Kha kan si khawhnak zawn in kan ti awk hrimhrim a si ti kha kei ka zumhmi a si. Zeimaw a caan caan ah kan van sung ti bantuk lak ciami an van kan chuh ṭhan ti bantuk i thachia ngai i kan um i thawh zong huam ṭhan ti lo bantuk. Cu ahcun ahodah a palh ti i palh i phawt dengdeng bantuk. Te hna kha a si awk bak ka si lo le khatlei ka cun teinak kan van hmuh ahcun i lawmh tuk rai cu si ko le sihmanhsehlaw teinak a pelte a van um paoh i i lawmh i i hlawh le i saih i bia le hla zalong ngai i chim i sihmanhsehlaw khatlei kam ah duhning i hong si lo tik i thachia te hna kha a sin si lomi si ko. Khakha kan ram dawtnak thinlung hi zeitluk in dah a puanh ti hi a langhtertu si. Kan ram dawtnak thinlung hi ai hnin lomi a si awk si. Kawl holh in a ṭinging awk si. Tlawmte van der paoh i thir thachiat pek huam ti lo. Van ṭhawn deuh lawng ah thathawh. An ṭhawn chinnak dingah kan tha thawh peng tu cu hau cu. An fehnak dingah kan thawh chin kan kan tha thawh peng tu ka hau cu. Le cucaah cun hi kan tlangval hna, kan pasal ṭha hna an ral a ṭhattertu ding kha kanmah kan si ve awk a si le. Tuzan i bia a van ngaimi tete hna nan ruah cia si ko lai buah cucu ka van nolh ṭhan ko hi. Zei kan ti hnga? Kut samh u, i tel u sih. Lawmhnak ah i telṭi hna u sih. Lawmhnak caan a chuah tikah a chuakter hrim ko la va si kaw. mi nih an kan hngalh lo zongah ai phuhrungmi si lo ding tein kutsamh hna usih, i tel ko hna usih ti kha mi tampi nih an chim lengmang cangmi bia kha cucu ka van nolh ṭhan ve. Kai lawm tuk ne.